Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, sei buka tuir autór sira ne'ebé na'ok motór, inklui prodús xave duplikat motór nian. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes ba jornalista sira iha nia knaar fatin Eskuadra Dom Aleixo Comoro, Dili, kuarta-feira, loron 20 fulan Novembru tinan 2024. Komandante Orlando hateten, komandu nafatin monitor suspeitu sira ne'ebé mak durante ne'e na'ok motór, inklui mós autór ne'ebé troka xave motór liuhusi prodús xave foun no troka asesórius motór nian. Komandu durante ne'e halo akompaña ka observa hela ba situasaun ida kona-ba na'ok teen, na'ok ne'ebé mak barak demais iha Dili. I na'ok barak liu ne'e maka motór sira. Foin daudaun ita halo kapturasaun tiha ona ba lubuk ida, i prosesu la'o hela. I ita mós koloka ona ita-nia membru sira, informasaun sekreta sira, atu buka, hatene, identifika ba ema sira ne'ebé maka na'ok teen, i mós buka hatene tuir ema sira ne'ebé maka prodús ba xave sira. Ita sei bolu halo identifikasaun ba sira, halo hatene, tanba ema nia motór para, dala ruma sira bá ho mekániku kompletu para foti ema nia motór, ne'ebé ita estuda hela, i ita sei kontinua nafatin monitor ba situasaun ida na'ok teen nian ne'e, ita sei lansa ita-nia membru sira para atu bele haree i bele deteta durante na'ok teen sira ne'ebé mosu ita-nia rai. I tuir fali mai mós ita husu ba motór-na'in sira mós tenke kuidadu. Kuidadu ho sira-nia motór ne'ebé mak sira para, sira tenke kuidadu, tenke hein didi'ak tanba para atu nune'e prevene labele, ema labele na'ok motór beibeik tanba la'ós ita bá rai tiha motór ida, ita la'o tiha bá ne'ebá, maibé ita tenke tau ita-nia sasán, ita mós tenke proteje, tenke kuidadu mós. I polísia ne'e nafatin kontinua para buka na'ok teen ne'ebé maka iha ne'e, ita nafatin kontinua, depois hetan ita aprezenta ba Ministériu Públiku. Maibé ita lansa nafatin ita-nia informasaun sira-ne'e tun iha terrenu para atu nune'e sira bele buka hatene ema sira ne'ebé maka bele prodús xave falsu ruma ka ou sira iha xave ne'ebé maka oinsá maka atu bele, ami nia motór ne'ebé mak xave hela mós sira bele halo moris motór bele lori halai. Tanba ne'e mak ita nafatin kontinua monitor nafatin ba situasaun. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.